You're glowing, you color and fracture the light. You can't help but shine. And I know that you carry the world on your back, but look at you tonight. The lights, your face, your eyes Bro, exploding like mas gwapo mangambak ta diri tanan. 1, 2, 3, go! Put you in the party, I could do this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed before sleep. Jumma, kiss it, body, body. Touching on your body while you're pushing on me. Put you in the party, I could do this all week. We'll be dancing till the morning, go to bed before sleep. Jumma, kiss it, body, My lovey baby. So, unsa gyud tawagan no. So, before kani abot sa ako ang life, naka-experience na jud ko og heartbreak, disappointment, and ang future nga I thought na mag-last forever. Nagkailami ni Mama na sir sa social media po. Tapos, gi-chat na ko si Ma'am kay Augusto, birthday ni Troy. Kay gi-add ko ni Ma'am, gi-add. I-chat ako si Ma'am, pwede ko mag-add to sa birthday ni Troy. Si Ma'am Ali. Birthday man to ni ato sa kuang anak si Troy. Birthday ni Troy, nag-message siya nga. Parang unsa yung message to nga, pwede ba daw siya ma-birthday, murag anak to. O dito na nag-start. I promise to choose you every single day. Even when life is not easy. Dili jud easy. Kapila na kapila na ta mag-away. Magbulag ta, pero wala. Daghang kay naka-witness pati ato mga suod na friends, ka-witness gid sila ana. Pero murag mao pa toy nagapa stay strong sa atoa. So I promise to protect the family we are building together. I promise to be your safe place, your partner, your best friend, and your biggest supporter. I come up against myself when Ako na sir, wala na dyan ko. Kanang, sa part ginagawan sir, kanang, umuta na ko sir, kung sa akong ugma. Ang trip na lang na ko sir, kanang sabay ka sa buhat tanunan, laag, inuman na lang. Kaya wala ako kasabot, halos, di mo kuminas ng Amerikana, no? Isa pag nanatas tantong edad. Mali, yun ay yapon. Si Ma'am Ray, yun ay kapabag ko sa kuha. So won't you give me tonight and the rest of your life? I wanna have it all with you. I wanna have it all with you. And when you open your eyes, I'll be there by your side. I wanna have it all with you. I wanna have it all with you. 'Cause your love is biblical. Biblical. It's biblical. Honestly, wala na jud ko, dili ko sure na gyud if naapay mo abot nga para sa ako Pero niabot ka, anha. So, you didn't just love me, you accepted me. You accepted my past, my flaws, my scars, and most importantly, you accepted my son as your own. If you never found me and I never found you, I don't know what I'd do. So won't you give me tonight? Hana Jane, mianhibay ka sa imong kabubuton aron pagbugos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad sa imong bana nga si Ken Adrian. Yes, Father. Ken Adrian, mianhibay ka sa imong kabubuton aron pagbugos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma o pag-alagad ni Hana Jane nga maimong asawa. Yes, I wanna have it, I wanna have it all. 'Cause your love is biblical. Yan. Sunod man tayo na yung mga batanga. Abalo naman tayo sa obligasyon sa kabinyoon. Di besta yun. Ang yan ako si buhay.
Magayo sa ba magasinabtan na yung natay sa relation. I wanna have it all with you. So come on and give me tonight and the rest of your life. I wanna have it all with you. I wanna have it all with you. And when you open your eyes, I'll be there by your side. I wanna have it all with you. I wanna have it all with you. 'Cause your love is big. Isip magminyo na mo po. Ha? Karon na di mo magminyo. Oh. Ha? God bless you always. Ampo perme og all is well. All is well. Alam mo ba, munti ka Kasi sa kanang gagyanin mo nga mga pagsuway, panindigan dyan mo yung mga pagtinod ng pagigugma sa mga kumari, sa mayang mga lagyan po, di mo gumidawat. Mong proud kay ko ni mo bro. nabi ko. Mukhang delikado na naman ako. O bakit ba kinikilig naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong nandyan ka na, di magmamadali. Ikaw lang. Today, I stand before you not only as your future wife, but a woman whose faith in love was restored because of you. You showed me a kind of love that many people spend a lifetime searching for. Hindi na ako bibitaw. Ikaw lang kasayaw. Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbi. Today, I give you my heart completely. Complete good me. Ayaw na pag kuan anang magsilos-silos pa ka kay nag-decide na ko nga ikaw jud akong pakaslan and never jud ko mag kuan sa imuha. I choose you as my husband, my home, and my forever. Timan igid na siya. And from this day forward, no matter where life takes us, it will always be you. I love you, Adrian. Ngayon nandyan ka na. Ikaw lang katabi. Hanggang sa ang buhok ay pumuti. Dahil ikaw, hindi na ako bibitaw. Ngayon ikaw lang kasayaw. Kung meron mang kulay ang aking nagsisilbing damlaw. Ikaw ay dilaw. Kent Adrian o Hannah Jane. Moingon yun tang, gipanalaginan, gibalaan sa Dios ang inyong panaghigugmaay, pinaagi nining maong grasya sa sakramento. Ikaw ay dilaw.